Quelle magnifique épine j'ai trouvée dans ton dos hier. Je l'ai caressée de mes feuilles douces. Tu as eu si peur, et des larmes gelées te sont écoulées sur ton visage doré, taillé dans la pierre éternelle du plus haut des rochers. On est partis à la chasse toutes ensemble. On est partis chasser les monstres qui ne te laissent pas dormir la nuit. Partis dans la cour de récré, chercher de nouvelles pistes, de nouvelles entrées, pour les petites filles que l'on était. La rose a fleuri, le péché a été nourri. Les draps ont été tachés de sang, et le mariage crépitant et laissé tenir ses cendres. Je me leva, je me sentis comme impuissante, malgré ce désert, cette longue attente. Je désespérais de ne point trouver l'attachée, que je cherchais si impatiente cet espoir de me libérer, moi, petite fille désabusée, de sa sombre camisole, quitter le palais enchanté, l'appeler pour retrouver un point d'appui, n'importe lequel, même une tente, un squat, un monde de jouets. Pour me déposer, oser me poser à travers ces pitiés murées sauvages. Où tous ces chemins m'ont mené à la fin et transporté. Je voudrais savoir. Je ne pense plus à la fin, à la victoire, au futur, à l'ennemi prochain, qui pourrait venir ternir mon sourire et me dérober mes souvenirs. J'écris des lettres au fusain. Je n'ai pas peur qu'elles soient effacées par le temps, par le vent, par les souhaits et les regrets nombreux des passants. Leur regard si puissant, énergie qui dans mon cœur sert de caisse de résonance face à toute l'affluence, les délires, leurs désirs, je me sens en carence. Ils n'en ont plus rien à foutre de mes soupirs, de mes désirs, de mon plaisir. Comme un tambour qui a perdu son glamour, mes seins sont lourds. Quand je les vois passer, je me sens dérobée de ma propre chair. C'est comme perdre un être cher. Je parle dans une différente langue, mais c'est toujours la même. Comme s'ils essayaient de couper la mienne, en me surplombant, me coupant de leur discours perdu de sens. Je ne pense plus au temps. Je ne vois que le vent qui touche ma peau, les fleurs comme un voile léger, et dansant mes paupières sont creusées. Au fur et à mesure des années, je portais en mon panier lièvres et poèmes d'antan, comme un couplet de Baudelaire. Je ne veux rien emporter. Tout reste gravé dans leur portrait. Je lis encore sur ses lèvres l'excitation et la fièvre, la plaie ouverte qui me mènera au succès. Pas envie de déroger à la norme établie, pas envie de les choquer. Je ressens encore de l'empathie. Ou est-ce que c'est de la mauvaise culpabilité ? Que faire quand cette norme m'a saisie pour ensuite m'étouffer, me voir condamnée ? Pas mon devoir et mon droit de résister, de crier, de hurler malgré l'orage, la perte et la peine. Désir mis sous camisole, anesthésie des idées. Je n'en voulais pas d'être une folle, de ne pas être sortie quand il le fallait, de ne pas avoir rompu ses liens avec leur monde dépassé. Tout ce qu'on a travesti, tout ce qu'on a confondu, tout ce que j'ai traversé, on dit que c'est courageux, mais je veux juste qu'on arrête de me voir comme un agneau qui a dérobé son anneau avec gravé dessus, toute nue, comme une statue, comme une flaque à travers lequel on peut observer son reflet sans jamais oser imaginer qu'elle ira bouger. Qu'est-ce qu'on aurait été si tout ne s'était pas passé ? Marié ou s'envaler là-haut ? Mais pour aller où ? Non, jamais marre de devoir m'autocomplimenter, qu'on me mette en compétition avec les autres roses, dans la cage au lion, me supplanter au-dessus de ces heures gravées de l'humanité, l'égalité, droit et devoir, toutes ces notions qui voulaient dire quelque chose autrefois, mais qui nous ont été volées mille et une autres. Je ne veux pas faire semblant, preuve de retenue. Je veux me montrer nue ou habillée, je veux dresser des armées contre ceux qui se croiraient encore invaincus. Je veux lâcher prise, pouvoir enfin respirer. Je veux surtout retrouver cette humanité qui me manque. Est-ce que les anges voudront bien pour une fois me dire pourquoi c'est si douloureux d'être une femme quand on n'est pas soumise ? Combien de temps vont-ils encore sévir jusqu'à ce qu'advienne mon repli ? Ou est-ce que je tomberai en martyr de ma cause des plus belles et des plus désespérées ? Tu es insolente, mon petit, dit celui à qui est tout permis. À ça, je leur répondrai avec ma hache tendue,
d'un coup plein les écraser leur pif qui arrosera de vin le reste de leur anatomie, leurs couilles et instruments à ratatiner, pour qu'ils ne se sentent plus surpuissants à terroriser nos plus jeunes et nos aînés. C'est les ennemis de la paix. Ce sont eux ou nous. Le choix est vite fait. S'ils ne changent pas, qu'ils s'attendent à leur plus soudain trépas. Je veux tout relâcher. L'esprit torturé prend des airs d'indifférence, alors que c'est le premier qui comprend très bien sa sentence. Mais pour les victimes, c'est la double peine. On ne les croit pas, on dit qu'elles sont folles, alors qu'elles se terrent dans le silence ou se cachent derrière une coupe d'alcool. Boule dans la gorge, verre à moitié plein, tu peux vomir tes larmes sur moi, ma sœur. Je me battrai pour toi jusqu'à la dernière heure. Le monde peut partir en fumée, tant que je te vois pleurer, ça m'est égal. S'il le faut, c'est ton bonheur, contre leur malheur. Nous prendrons des airs d'imam. Ils veulent me couper les ailes, me retenir avec des chaînes. Mais seulement ils ne connaissent pas tout le pouvoir qui se trouve en moi, illimité. Ils volent aux alentours, autour à me regarder comme des vautours et à baver comme des limaces sur la glace que je transpire à grosses gouttes. Mais ils ne connaissent pas la vérité. Il faut la redouter. Personne ne la donne par peur de blesser leur ego, que la violence surgisse. Ça depuis le préau. On se fait toute petite, on s'écrase sur nous-mêmes par peur d'être écrasé par ces géants invincibles goélands à la bouche béante. Comme un peu un enfant ou je sais pas. J'ai grandi dans la tour comme nous toutes. Je ne veux pas sortir, la nuit est docile pour les âmes viles et pleines de malice. C'est nous les malicieux si on ose sourire ou être heureuse. Il faut qu'on disparaisse, sinon on est excitante ou perverse à leurs yeux. On doit se taire comme un coquillage fermé, nos perles rares. Si on répond, on est frappé, ce sera notre faute si on finit agressé. Je n'accepte pas cette fatalité. J'ai envie de tout détruire sur mon chemin, tout cramer. Je ramasse les graines comme les petits poulsets qu'on a laissés pour moi. Elles me donnent la force de braver tous les dangers, de ne rien accepter d'autre que le respect. Malgré la victoire qui se prépare, je reste assise, la terre, le cœur et le regard brisés. Je me sens tellement désolée. Désolée. Elle souffle. T'as décidé de ton vœu, tu la souffles. Tu sais que ça va s'exaucer quand tu la souffles. Pour pas finir seule, avec des chats grognons, à attendre, à devenir une monstresse, une sorte d'ogresse, ou de tueuse de gens, tant que l'on ne devienne pas comme eux, ça me va. Admirée ou dégoûtante, sexy, fétichisée ou repoussante, nous ne serons vus que par ces deux seules entités constantes. Nous n'avons pas le droit à un visage, à un nom, à une complexité. Ce droit nous sera enlevé. Les soupirs d'enfants et rêves brisés dans le trophée immense qui dit d'être aimé par les hommes, c'est d'être sexualisé, gratifié assez pour accéder au pouvoir et à la monnaie. Il nous faut être validé, plaire à nos bourreaux géants au creux d'acier, d'enfer à la gueule qui sont mauvais. Pas envie de les faire fusionner avec les choses qui séparent d'eux. Ça les tuera sur le coup. Ça nous redonnera espoir, cette hypocrisie dans le noir une fois dévoilée. À la course, on se retrouve condamné à jouer impuissante le rôle des souris. Tu dois sourire, ma belle, te cacher dans un trou. Sinon, on va venir te trouver et gare à toi. Dans la nuit, ils n'attendent que ça, de croiser le chemin d'une jolie petite poupée comme toi pour répondre à leurs capricieuses idées. Il faut masquer le dégoût pour cette société. Passer entre les radars pour pas trop faire la gueule, avoir l'air sincère, à cacher sa peine, cacher ses blessures, performer, performer, performer. Je veux perforer ce théâtre des enfers. Là-bas, tout est en pierre. Les mouvements sont impossibles. Les mouettes font du surplace, un peu comme moi. Je résiste à la peine grandissante qui s'empare de notre monde. Elle m'est inhospitalière. Pourquoi reste-t-on debout ? Dans quel sens ? Est-ce qu'on est droit et pas à l'envers ? Et même, c'est quoi cette invention ? La gravité. Je l'aimais pour ça, son rire, son authenticité. Comme dans sa naturalité, son allure m'inspirait. Je l'aimais.
Je l'aimais, je l'aimais. Je veillais à ce qu'elle me comprenne en utilisant des mots fléchés, les plus belles vagues et blagues avisées. Mais une fois installée au chaud dans son lit, je m'en fichais. Il suffisait de sentir mon corps figé pour sentir cette délicatesse et tendresse dans son toucher qu'elle posait sur moi. Elle me demandait ce qui lui était permis et soutirait des sourires quand j'avais les yeux fermés dans mes plaies et secrets les plus sombres endoloris. Elle se collait à moi pour me rassurer. Alors le temps d'un instant, comme un enfant innocent, je me sentais aimée, vraiment aimée. Si sensuelle et dégoûtante, elle ne se plaignait guère, mais elle était pour moi la plus belle, la plus scintillante des étoiles, malgré toutes les galères qu'il avait menées au grand océan du nulle part, depuis ses jeunes années. Elle avait l'air sincère quand elle me regardait. Je sais qu'elle voulait me plaire, mais que la plupart du temps, elle ne faisait pas exprès. Elle reprit son souffle, cracha son venin dont on l'avait gavé comme un canard. Elle part faire de grands pas vers la marée sacrée. C'était le marché noir, des miroirs brisés, elle y fait des courses toutes les samedis. Elle achète toujours la même panoplie de bibelots inutiles. Un grand terrain avec de la mousse, elle s'en empare pour créer une nouvelle source, pour avoir un brin de soie contenir tout le temps quelque part sa chrysalide sous les toits de la ville. La beauté qui lui restait avait tout d'un miracle. Un cauchemar réveillé pour elle de ne plus baisser le regard, elle avait décidé de se relever et de se révéler. Comme un petit loup intrépide qui a perdu les traces de sa meute, comme un musicien en retard qui n'a pas bien accordé ses notes, qui voit sa troupe partir sans lui, qui trotte. La coupe est pleine, elle repart, elle craque devant toutes ces trahisons. Qui comprendra l'étendue de son amour? Elle repart, rassasiée de victoire, récupérer ses armes, planquées dans un tiroir, avec des rimes et des rires au fond de l'abattoir. S'écrire des lettres d'amour à moitié lues dans un couloir. Pour chercher l'inoubliable, nous avons oublié l'étendue de notre chemin interstellaire. Peut-être qu'un chrétien viendra nous récupérer étendus au coin de la rivière, quand on aura fini la guerre. Sinon, on marchera perdu sur l'autoroute du rejet. On marchera sur les pierres du sol, pleines de secrets, d'animosité. On avait peur de récurer les toilettes des stars, comme quand on était au collège et qu'on ne savait pas quel métier on allait pratiquer. On se braque, on campe sur nos positions, sans jamais se remettre en question. Se créer une carapace en bombant le torse en s'amusant, quitte à se faire quelques entorses. La planète de ses aînés n'était pas encore devenue un dépotoir. Elle s'en rendait compte et le savait, elle gardait en elle une profonde mémoire cellulaire. Elle essuie ses larmes, essayait de se reconstruire ce qui avait bâti ses douze airs. Les chatons, blottis avec elle dans son lit, boules de fourrure qu'elle avait déjà confondues avec une écharpe, nostalgie qui la dépasse. Elle revenait à la raison, se sent un peu honteuse d'avoir apporté tant d'importance à ses détracteurs, qui au final n'étaient que de l'ombre et de la fumée, illuminés par son attention. Elle revenait parfois au moment, savait que cette tempête de vent qui battait sur le désert de ses espoirs n'allait pas durer toute sa vie. C'est cool. Vas-y, coupez.